स्टैंडर्ड सेवेंथ है, सब्जेक्ट है साइंस, चैप्टर 5 है एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है डिस्क्राइब द फॉलोइंग एक्सपेरिमेंट विद द डायग्राम। ये आपको डायग्राम ड्रॉ करना है और एक्सपेरिमेंट करके करना है। अभी देखो टू स्टडी द न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बिटवीन एसिड एंड बेस, apparatus, test tubes, stand, dropper, substances, dilute hydrochloric acid, dilute sodium hydroxide, solution phenol of ethylene। अभी प्रोसीजर आएगा, टेक अ टेस्ट ट्यूब, नंबर 2 full 1/4 of test tube with dilute hydrochloric acid using the dropper। Number 3, now add 2-3 drops of phenolphthalein into the test tube। 4, shake the test tube gently, no change occurs in the solution। Number 5, now add dilute sodium hydroxide solution drop by drop to the dilute hydrochloric acids in the test tube using the dropper and go on stirring the test tube। Number 6 है stop adding sodium hydroxide solution when the solution in the test tube turns just light pink color। Number 7, insert blue and red litmus papers in this section and observe। Observation आएगा, there is not effect on the litmus papers by the solution so obtained in the test tube। Conclusion आएगा, by chemical reaction between acids and base, neutral of substance having properties other than that of acids and base are produced। This reaction is neutralization reaction। नेक्स्ट एक्टिविटी नंबर 1 है टू वेरीफाई वेदर द गिवन वेरियस सॉल्यूशंस आर एसिडिक और बेसिक विद द हेल्प ऑफ रेड लिटमस पेपर एंड ब्लू लिटमस पेपर। apparatus and materials, test tube, dropper, water, सब द गिवन सॉल्यूशंस। अभी इसका प्रोसीजर आएगा, टेक सम lemon juice in a test tube and mix some water to it। Number 2, put a drop of lemon juice on red litmus paper with the help of a dropper, note whether there is change in color or not। Number 3, same way, put a drop lemon juice on blue litmus paper with the help of the dropper, note whether there is change in color or not। Number 4, perform the same activity with the remaining given substances, note your observations in the following table। देखो ये आपको फॉलोइंग टेबल में बता दिया है जो आपको करना है, ठीक है। कंक्लूजन आएगा, एसिडिक सॉल्यूशंस टर्न ब्लू लिटमस पेपर रेड बट डू नॉट अफेक्ट द रेड लिटमस पेपर। Number 2, basic solutions turn red litmus paper blue but do not affect the blue litmus paper। Number 3, neutral solution do not affect red or blue litmus papers। अभी एक्टिविटी नंबर 2 है टू प्रिपेयर टर्मरिक पेपर एंड टू वेरीफाई whether the given various solutions are acidic or basic with the help of turmeric paper। Apparatus and materials, turmeric water, blotting paper, dropper, and substance given solutions। प्रोसीजर आएगा, 1 नंबर, take a tablespoonful of turmeric powder, add a liter water and make a paste। Number 2, now apply turmeric paste on blotting paper and allow it to dry it। Number 3, cut thin strips of yellow paper due to turmeric paste obtained। Now put a drop of soap solution on the strip of turmeric paper, observe what happens। Similarly, taste the remaining solutions from the given solutions using turmeric paper and note your observation in the following table। टेबल टर्मरिक पेपर टेस्ट ऑफ गिवन, देखो इसका टेबल बताया है आपको, ये करना।
कंक्लूजन आएगा टर्मरिक पेपर gives red color with basic solutions. Acidic and neutral solutions do not affect the turmeric paper. ब्रैकेट में लिखना है इट मीन्स इट्स येलो कलर डज नॉट चेंज. एक्टिविटी नंबर 3, to prepare the indicator or China rose and verify the give solutions are acidic or basic with the help of China rose indicator. Apparatus and materials: China rose flowers, beaker, hot water, dropper. Substances given substances. Procedure number 1, collect some China rose petals and keep them in a beaker. ये आपको यहाँ पे ड्रॉ करके बताया है जो आपको देखना है. Add some warm water to it. Keep the mixture for some time till water becomes color. Number 3 है use the color water as China rose indicator. Number 4, add 5 drops of this indicator to shampoo. Note what is the effect of the solution. Number 5, similarly test the remaining solutions from the given solutions using China rose indicator. Note your observation in the following table. ये आपके टेबल में बताया है, देखो. अभी इसका कंक्लूजन आएगा. चाइना रोज इंडिकेटर गिवन डार्क पिंक कलर विद एसिडिक सॉल्यूशन एंड ग्रीन कलर विद बेसिक सॉल्यूशन. इट डज नॉट शो एनी कलर चेंज विद न्यूट्रल सॉल्यूशंस. एक्टिविटी नंबर 4, टू स्टडी द इफेक्ट ऑफ एसिड एंड बेस ऑन लिटमस पेपर, टर्मरिक पेपर एंड चाइना रोज सॉल्यूशन. Apparatus and materials: blue and red litmus papers, turmeric paper and China rose solution. Apparatus and materials: blue and red litmus papers, turmeric paper, China rose solution dropper. Substance given dilute acid and base. Procedure आएगा 1, put 2 drops of dilute hydrochloric acid on each blue litmus paper, red litmus paper and turmeric paper, and add the same in China rose solution with the help of a dropper. Check the effect on them. Number 2, similarly test the remaining dilute acid and base. Note your observation in the following table. देखो ये following table. कंक्लूजन आएगा. नंबर 1, एसिड टर्न ब्लू लिटमस पेपर रेड एंड बेसिस टर्न रेड लिटमस पेपर ब्लू. नंबर 2, एसिड्स डू नॉट अफेक्ट द टर्मरिक पेपर बट बेसिस टर्न टर्मरिक पेपर रेड. नंबर 3, एसिड्स टर्न चाइना रोज सॉल्यूशन